חינוך שרייבט אין תע"ט אז זאלסט וויסן אז אז דער מצוה צדקה דאס איז נישט נאר אויף געלט, ואתה בני זאגט ער, בחורים הייבן אן א ישיבה, הייבן אן, איר ווייסט וואס דער חינוך זאגט אין פרשת עקב מצוה תל"א? דער חינוך זאגט יענע וואך אין מצוה תל"א פרשת עקב אויף מצות עשה דאורייתא ואהבתם את הגר, וואס איז ואהבתם את הגר? אוודאי א גר, די פשוטע פשט מיינט א גר, א גוי האט זיך מגייר געווען. דער חינוך זאגט ס'קומט אריין א נייער בחור אין א ישיבה, קומט אריין א נייער מענטש אין געגנט, א נייער מענטש אין בית מדרש, גיי צו צו אים, וואס טוט זיך, וואס הערט זיך, וואס וואס טוט זיך ביי דיר? זאגט דער חינוך, מען זאגט ויש לנו ללמוד פון ואהבתם את הגר, זאגט ער ויש לנו ללמוד מן המצוה היקרה הזאת לרחם על אדם שהוא בעיר שאינו ארץ מולדתו ומקום משפחת אבותיו, זאל אריינקומען א גאסט. ולא נעביר מעליו מן הדרך במצאנו אותו יחידי ורחק מעליו עוזריו, כמו שאנו רואים שהתורה תזהירנו, די תורה ווארנט לרחם על כל מי שצריך עזר, מרחם זיין אויף דעם יעדער איינער וואס דארף א עזר, ועם המידות הללו נזכה להיות מרוחמים מהשם יתברך, וברכי שמים ינוחו על ראשינו. ווען אונז וועלן זיך פירן אזוי, ואהבתם את הגר, פארשטייסט קומט אריין א גאסט, זאגט ער דאורייתא, א גאסט, נישט, אה, ס'איז מיין פלאץ, אנטשולדיגט, ער רוקט זיך דארטן, און ער וועט נאך זאגן פריערט מה ככה הריני מקבל ואהבת לרעך כמוך, אה, פארשטייסט? ואהבתם את הגר, זאגט דאס די מצות עשה דאורייתא, זאגט די חינוך. א נייער בחור אין ישיבה, מען גייט צו צו אים, וואס הערט זיך, וואס טוט זיך, קוקט אריין די גמרא דארטן אין פסחים קי"ח, די גמרא זאגט דארטן כאילו יוי ברענגט די פסוק כאילו יושב לפני ה' יסכר לאכול את אבו, און וואס די גמרא איז א מקביל מפני חברו בישיבה, קוקט אריין די מהרש"א אז ער לערנט מיט יענעם, ער איז אים מראה פנים. וויפיל מאל הערט מען פון בחורים, סאו מען זאגט שוין נישט איין, מען זאגט איך בין שולדיג מיין גאנצע לעבן פאר דעם בחור, וואס איז? ווייל עס איז אריינגעקומען דא א גאסט א חוץ לארץ'דיגער בחור, און יענער האט אים גענומען בין הסדרים אביסל לערנען, ער האט געזען ס'איז אים אזוי שווער דא, ער זאגט איך בין מחויב די גאנצע לעבן האט ער מיר געזאגט. דאס איז מצות צדקה זאגט דער חינוך, דא דא האלט מען ואהבתם את הגר, און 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 דא מסביר זאגט ער ועם המידות הללו נזכה להיות מרחמים מהשם יתברך יברך שמים ינוחו על ראשינו, אבער ער זאגט אין תע"ט ער איז מגדיר די מצות צדקה, ס'איז כדאי עס צו זען אינעווענדיג, ער זאגט אזוי, ולעשות צדקה עם הצריך אליה בשמחה ובטוב לבב, כלומר, שניתן מממונינו, זאל מען געבן פון אונזער געלט למי שיחסר לו, און לחזק העני בכל מה שצריך למחיותו בכל יכולתינו, וואס דו קענסט, ועל זה נאמר פתוח תפתח את ידך לו, יעצט הערט בחורים אינגעלייט וואס ער זאגט דער חינוך, ואתה בני, זאגט דער רבותינו הראשונים דער חינוך, ואתה בני, דו מיין טייער קינד, ואתה בני, אל תחשוב שענין מצות הצדקה לא יהיה רק בעני אשר אין לו לחם ושמלה, אינגעלייט וועלן טרייען כולל אינגעלייט, מצות צדקה רעדט נישט צו מיר, זאגט דער חינוך האסט א טעות, בחורים מיינען מצות צדקה רעדט נישט צו מיר, ווי האסט א טעות, ואתה בני אל תחשוב שענין מצות הצדקה לא יהיה רק בעני אשר אין לו לחם ושמלה וכו', כי די כלל איז זאגט ער התורה תבחר לעולם בגמילות חסדים, א טובה טון א אידן, דאס הייסט צדקה, גמילות חסדים, ותצוה אותנו, די תורה איז אונז מצווה להשלים רצון הנבראים בני ברית, מאשר תשיג ידינו, וואס דו קענסט, וכלל הענין זאגט דער חינוך, שכל המהנה את חברו, ער גיט יענעם הנאה, בין בממון בין במאכל, צו עסן, או בשאר צרכיו, צו עסן, צו געלט, צו בשאר צרכיו, או אפילו בדברים טובים, א גוט ווארט יענעם, או אפילו בדברים טובים, דברים נחומים, בכלל מצוות הצדקה היא, איז שכרו הרבה מאוד. לשון החינוך, שכרו הרבה מאוד. וויסן אז חודש אלול, א גוט ווארט, דברים טובים, דברים נחומים, יא, לכבוד חודש אלול איז נישט אריבערגעגאנגען א טאג אן קיין גוט ווארט יענעם. שוין צו זוכן עס צו טרעפן. ווייל אונז ווייסט מען גוט וויפיל א גוט ווארט מאכט מען גוט אויף די נשמה, יא? האט מען די הבטחה די וואך, כי בגלל הדבר הזה יברכך ה' אלוקיך, מען רעדט שוין נישט חזל דרש'נען א דבר איז דיבור, א גוט ווארט יענעם, יא, און פייסל מיט ברוך י"א, בגלל הדבר הזה פאר א גוט ווארט יענעם יברכך ה' אלוקיך, אבער דער חינוך זאגט דאס איז מצות צדקה, דאס איז דער פשט אין חינוך. ער זאגט דאס איז מצות צדקה, נישט פאקאי. ס'איז נישט קיין מער א פרשה דא, עפעס האט מען געלערנט עפעס. ער זאגט דאס איז מצות צדקה דאורייתא זאגט ער. א גוט דברים טובים, דברים נכונים, א ווארט. און די וואס האבן געלט און מיט צדקה און געלט זיך נישט באגנוגען מיט קיין גוט ווארט. זיי נישט דא דרייען כיוצרות, ס'שטייט יעדער איינער האט זיך ליב צו הערן עפעס א האלבע וואס איז נוגע צו אים פונקט. מיר וויסן כי בגלל הדבר הזה יברכך ה' אלוקיך דארף מען זיי אויך זאגן עפעס א גוט ווארט. ער זאגט די דובנער מגיד וואס טייטש כי בגלל הדבר הזה זאגט ער וואס טייטש כי בגלל הדבר הזה יברכך ה' אלוקיך? זאגט ער אז ס'איז געגאנגען איינער, איינער געגאנגען אין די גאס און פארלוירן א, האט זיך אים פארלוירן א גרינע הונדערטער, געגאנגען זוכן האט ער געטראפן 200, פששש, האט זיך אים נישט געלוינט? האט זיך פארלוירן א הונדערטער האסטו געטראפן 200, האט זיך געלוינט? טא, אבער א לב טיפש און נישט חץ דאך א מענטש האט א יצר הרע, ער טראכט אבער ווען איך פארליר נישט אפשר וואלט איך געהאט דריי, ווייסט דאך יצר הרע. טא, אבער זאגט דער דובנער מגיד אבער דאס איז קלאר אז איינער גייט מיט א זעקל פון ווייץ, פון קערעלעך אין א פעלד, און דער זעקעלע האט זיך אפגעריסן אין פעלד, און ס'איז אראפגעפאלן, און ס'איז נקלט געווארן, און ס'איז געוואקסן ירקות, געוואקסן גרויסע ירקות. ער איז די גרעסטע שוטה כפול שמונה, אויך נישט זאגן, אבער ווען ס'רייסט זיך נישט אויס, רייסט זיך נישט איבער, וואלט איך געהאט אויך די ירקות און אויך די קערעלעך. ווייל ער פארשטייט דאך אז ווען ס'רייסט זיך נישט אויף האב איך נישט די ירקות. דאס טייטש כי בגלל הדבר הזה יברך השם אלוקיך. זאלסט נישט מיינען ווען איך געב נישט די צדקה האב איך אויך די הצלחה אין ביזנעס און נאך די צדקה. ניין, ווייל נאר ווייל דו האסט געגעבן די צדקה וועגן דעם האסטו יברך השם אלוקיך. זרעו לכם לצדקה, זורע צדקות מצליח ישועות. פארשטייט? דאס זאלן וויסן די חברה וואס האבן געלט, נישט באגעניגן מיט קיין גוט ווארט חלילה. נאר ס'איז דא א באזונדערע ווארט, א באזונדערע הלכה, אז די דער וואס מען גיט צדקה זאל מען עס מאכן מיט א שמחה. ער ברענגט עפעס א מורא'דיגע זאך פון ר' מענדעלע, ר' מענדעלע רימינובער זאגט ש האט געזען בספר קדמון אז פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה ווען מען געבט צדקה, ווייל מצות צדקה דארף מען געבן בשמחה, און רוב דעלמא מען געבט עס נישט בשמחה, און ממילא ווייל די כלי יקר זאגט די וואך אז די אלע ווען מען רעדט דא וועגן צדקה שטייט אלץ כפל הלשון כפתוח תפתח נו פתוח תפתח זאגט ער עשר תעשר אלץ גייט אפ פתוח עשר תעשר פתוח תפתח נו הבה תביתני נתן תתן זאגט ער ביי די שכר שטייט אויך דאפלט כברך יברכך וואס איז דאס? זאגט דער כלי יקר ווייל די מצות עשה פון צדקה איז צוויי זאכן פתוח ביד צדקה און תפתח בפה א גוט ווארט דערפאר איז דאס אלץ געדאפלט געבן מיט די הענט און זאגן א גוט ווארט און אויף דעם איז כברך יברכך איינס אויף דעם און איינס אויף דעם כלי יקר די וואך ער זאגט עס באריכות איז כדאי אריינצוקוקן. שכל עניני הצדקה על כן נראה שכל עניני הצדקה כפולים נתינה ביד ועל פי זה פה על ידי שלא ירא לבבו ויתן לו בסבר פנים יפות ובלב שלם. אה דער רבי ישראל איז געווען אמאל רב חאצקל אבראמסקי געווען דארט עפעס א האט אים געפרעגט שטייט די וואך פתוח תפתח את ידך על כן אנכי מצווך לאמור פתוח תפתח את ידך וועמען לאמור על כן אנכי מצווך פתוח תפתח את ידך לאחיך לעניך ולאביונך וואס טייטש לאמור? האט דער בית שלום געזאגט, פתוח על כן אנכי מצווך לאמור, ווען דו געבסט געלט פאר דעם ארעמאן, לאמור זאלסטו זאגן פארן ארעמאן אז יבוא יום וואס דו איז נאך פתוח תפתח, דו וועסט נאך זיין דער משפיע, אז דו וועסט נאך זיין דער נותן, זאג אים א גוט ווארט, על כן אנכי מצווך לאמור, זאלסט זאגן פארן ארעמאן אז פתוח תפתח איז נאך געווען יבוא יום וואס פתוח תפתח. נו, דער אייבערשטער רחמנות און בושה מיט אונז מאכן צדקה. מיט אונז מאכן צדקה, אונז אלע נזכה כולנו יחד להיכתב ולהיחתם בספרן של צדיקים גמורים לאלתר לחיים טובים ארוכים ולשלום און אחרית שנה טובה.